Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Nyimpi ya xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu na xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela ya ha ri ku yeni emahlweni, leyi ku nga nyimpi ya masagwadi ya vunanga bya Xitsonga. Hi ta va hi swi vonile siku ra vumune Hukuri kwala ka lembe ra 2023. Xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu vo yo vuyisa sweswo a va kumanga na sagwadi na rin'we, leswi nga hlundzukisa xiyimbeleri Paparhula Ntukulu wa N'wachapu, naswona ve le ku hlaseleni ka xitichi xa Munghana Lonene FM Makombandlela, naswona ve le ku tseketseleni swinene. Nkandziyiso wa kona hi lowu. Ni swambi njhani? Wa tala ku tshayini? A ni la ku tshaya marito man'wana hi mfumo. Ya. Awadi mina a no kwate ku mhaka ku ve awadi a yi fanele wini hi mina. Na loko vo wisa van'wani ka vanhu lava trendaka wa twisisa va tshika mona. Mina a ku nga kwateli ku mina a ni ngo tsakela awadi a ni mhaka awadi. Ya. Wa twisisa na loko vo wisa van'wani ka vanhu lava nga le ku trendeni. Hayi lava nga tivekiki. Swona vhele na mi swi hlamari na mi ntlambi leyi a ni nga yi tivi. N'wana wa loko ku tshame ntlambi leyi a va yi tivi. Loko se ni twa xitori mina wa swi Ya. va damani va tirha hi mali. Se loko swin'wana swi ta awadi nge teki. Eish. Wa swi vutomi bya ka gasi. Byi nga ri ku rayi. Byi nga ri ku rayi. N'wathaka ni nga ku xinari. N'wathakani na yena kwale mase wa mina. I mase wa wena ne? N'wathaka ni vula loyi. No na ya na ikhoma. Mhaka leyi the way. Na loko vo vuyisa munhu un'wana ka lava trendaka. Mina no a na problem na A wu na problem. Leswi no va tshinya. Paparhula ni mina. Ane kahle sisi ni ku tiva namuntlha kho vulavula swilo swo hanya. Hayi mina tshama nga ri va swi hanya. Lava ni tivaka va swona lava wasaka lava va lava swi swi fana yini. Swi fana swo u huma toilet u nga tshulanga. Vanhu va lava va lava swi sweswo mina a ni va swo hanya. U nga humi toilet u nga tshulanga u kahle. A wu kahle. Ivi loko u fika vanhu ni ku ni rivele ku tisula. U rivele ku tisula. Ya na. Hi leswo Paparhula ni mina. I jaha ra ka mina kusuka le hansi. Ya. Hi leswo ma ta ku sweswo bra mina.